Awˬ suhˉ awˬ hk'aw nyi a pa teˇ g'aˇ awˬ hk'aw nyi shiˍ teˇ shiˍ loˬ. Tcuh yaˇ tehꞈ nyi nyi ve htaˇ, a va yaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ le le, maˇ yaˇ le, awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ shu pawˇ a pawˇ la shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha paw vaˇ ceuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh vaˇ chaw awˬ hk'aw lo g'a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ tawˇ chi hk'e te yaw la gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ taˍ ve k'o, taˇ teˇ geh maˇ g'awˇ tuˬ htaˇ ve law. Bon jaˇ G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ hkiˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, nawˬ mvuhˇ hk'oˆ suh lo taˇ maˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve awˬ cawˬ, nawˬ mvuhˇ hk'oˆ suh lo taˇ leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, nawˬ ve yaˇ hk'aw lo k'oˆ ve laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'a te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a shiˍ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a yaꞈ k'aw ve awˬ bon awˬ hk'aw piˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ k'awꞈ laꞈ leh, nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehˇ la g'a k'awꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve chaw naꞈ mvuhˇ shehˆ suh lo gaˬ la ve htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ cawˬ ve htaꞈ maˇ chehˇ ve g'a leh nawˬ te ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ te venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ g'a ve awˬ suhˍ ve suhˍ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ to ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma htaꞈ hk'awˇ laˇ dawˬ laˇ, nyi ma yehˬ miˉ hk'awˇ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a suh ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ bon a yaˇ gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve htaꞈ hk'e awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve Ngaˬ hui haꞈ ca k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ kanˉ heˆ ve a tuˬ maˍ ve le haꞈ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ hui laꞈ taˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tuˬ maˍ ve le chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ laꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Tuˬ maˍ ve le chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo, ka naˉ uiˍ ve nyiˇ te leh ka naˉ uiˍ ve shehˆ ngaˬ hui gaˬ ve le yaꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve tehꞈ nawˬ k'o, cuˇ caˇ suhˍ maˍ awˬ lawn tuˬ kaꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu TV nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ ve, mui tuˬ kehˉ ve aꞈ kehˉ peuˬ maˍ ve le awˬ hk'aw, cuˇ caˇ suhˍ maˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh dawˇ nyi awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a k'awꞈ leh g'a mawˬ ve le. Teˇ ceuˬ caˍ k'o teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ caˍ k'o teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve chi htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve tawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi cawˬ la ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ca k'oˆ law k'o, mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ taw le k'oˆ law, Tuˍraˍkiˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve ca chehˇ la ve le. Eˇfeˇsuꞈ teˇ cawˬ chi, Eˇfeˇsuꞈ venˇ chi awˬ hk'aw leh paw sha leh awˬ taˇ kaꞈ naꞈ hk'aiˉ te k'oˆ leh venˇ lonˉ awˬ hk'aw chi ve, awˬ hk'aw chi ve lonˉ hk'e le hpehꞈ ve pa taw, uiˍ ve pa taw choˬ k'awˇ k'awˇ k'ai sha laꞈ sha ve k'awꞈ tiꞈ lonˉ hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e te leh ha lehˬ ve k'o kawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ chi ve htaꞈ teh g'a ve awˬ hk'oˆ, Pawˇluꞈ chi awˬ kaˍ awˬ nu ceuˇ caˬ a kehˉ, ceuˇ caˬ chi ve teˇ maˬ yawˇ chehˇ mawˬ jaˇ ve shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ ceuˇ caˬ chi ve htaꞈ yawˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi k'o, te a yiˉ uiˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw leh Pawˇluꞈ chi hk'aw lo chehˇ mawˬ jaˇ. Yawˇ peuˬ a leh hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ leh, meuˇ Tiˆmoˉseˍ a oˇ kaˬ lo hpehˇ peuˬ leh, ceuˇ caˬ chi ve nyi haꞈ shaˉ tcuh ceuˇ caˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ceuˇ caˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, a yiˉ uiˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ hpehꞈ ve pa taw leh, a yiˉ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a k'awꞈ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, cawˬ kaˬ lo liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ Nawˬ ngaˬ hui uiˍ la k'o, awˬ ha cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ lawˬ. Yaˇ awˬ ha cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ lawˬ, awˬ hk'aw lo te k'oˆ chehˇ ve le, shiˍ shiˍ laˬ laˬ, k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh k'oˆ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi-a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chaw hu a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ liꞈ tawˇ pa htaˇ, liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve teˇ maˬ taˍ leh mvuhˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo ve a loˍ cawˬ ve chi a htoꞈ ma ve a loˍ laˬ te tuˬ ngaˬ hui hehˉ a ve k'oˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ hk'a tawˇ pa k'o awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, พร้อมที่จะทำการ พระประสงค์ เพราะพระเจ้ามีพระประสงค์ในชีวิตของเราแต่ละคน Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tuˬ hehˉ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ hkawˇ pa hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi, ngaˬ hui mawˬ k'aw ceh k'oˆ gaˬ ve le, k'a baˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ nyi, G'uiˬsha ve a loˍ chi a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ la k'awꞈ tuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi a ma a yeˇ uiˍ ve, hk'e law k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le, hk'aˬ hk'e g'uiˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ aˬ htoꞈ ma ve a loˍ cawˬ ve le, a loˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpfuhˆ mawˬ leh a loˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui te gaˇ ve te ve, G'uiˬsha ve a loˍ a yeˇ te tuˬ loˍ ve k'o, cawˬ kaˬ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e a, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ hpu piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha shiˍ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha na g'a ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo caˇ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ hk'aw leh cawˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, Yeˍsuˆ shiˍ ve. Leh Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve chaw awˬ hk'oˆ ceh shiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ hk'aw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ to aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ ve, mawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ na g'a ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ mawˬ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ shiˍ chehˇ ve, nawˬ hui chi awˬ hk'e leh kanˉ maˇ te maˇ k'oˆ hpehꞈ laˇ le k'oˆ hk'aw, Yeˍsuˆ chiˇ mvuh piˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh yeˇ hkanˍ jaˇ. Daꞈ ve kanˉ ve awˬ ceuˬ caˇ te jaˇ. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ hpfuhˇ ve maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ laˬ htaˇ, nawˬ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh maˇ heˆ ve law maˇ cawˇ ve law tehꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ taˍ pehˍ daꞈ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve, nawˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ shiˍ ve, nawˬ hui yonˍ ve chi yonˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ maˇ te ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te jaˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˇ hkanˍ jaˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ jaˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e chiˇ mvuh laˇ chehˇ laˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve, nawˬ ngaˬ awˬ pon yeˇ hkanˍ jaˇ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ yeˇ hkanˍ jaˇ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh nawˬ cawˇ caˇ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e ve, chi hk'e te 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 kaꞈ chi hk'e te hk'e ve, maˇ ca te ve, hk'e paˍ ve, chi hk'e te te kaꞈ naˉ laˇ cawˇ caˇ te kaꞈ maˇ mawˬ maˇ ca heˆ ve maˇ te dawˇ hk'e k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ te chehˇ ve cawˇ caˇ jaˇ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ tuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ leh Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi yehˬ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ awˬ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw cawˬ yaꞈ hk'aˇ hk'aw lo yaꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui a ve yawˇ taˍ tuˬ cawˬ tehꞈ, yawˇ maˇ shiˍ ve, liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ caˇ jaˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hkanˍ jaˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te jaˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˍ htaꞈ pehˬ daꞈ gaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui a ve maˇ taˍ tuˬ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve htaꞈ nawˬ hui leuˆ baˬ lawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve htaꞈ nawˬ hui a yawˇ maˇ te hpehˇ baˬ lawˬ. Awˬ ti teˇ hk'aˇ nawˬ ce lawˬ mehˍ tehꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ yanˇ pa taw leh yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve taˍ ve teˇ ceuˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le. A htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi ce-oˬ k'oˆ ve le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yuˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ ha lehˬ leh, yuˇ hkanˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chi yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ ve ce lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve a htoꞈ ma le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ce yaꞈ la ve awˬ hk'aw k'oˆ ve a htoꞈ ma le. Dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ daꞈ leh, kuiˉ daꞈ tuˬ dawˇ leh maˆ daꞈ htaˇ, kuiˉ daꞈ htaˇ, laꞈ te daꞈ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ, miˬ yuˬ laꞈ maˇ k'oˆ ve le hk'e, ngaˬ oˇ g'a te daꞈ k'o nyi ma sha ve awˬ paˇ g'a chehˇ k'o ha lehˬ ve le. A htoꞈ ma g'uˇ a htoꞈ ma loˍ k'oˆ laˇ k'o, ca piˇ g'a le, ca piˇ ve te piˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ a loˬ. Hkuiˉ puiˍ htaˇ cawˬ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ leh dawˇ cawˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ oˉ te daꞈ htaˇ cawˬ, oˇ htaˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ leh maˆ daꞈ htaˇ ve dawˇ nyi. Nawˬ hui maˇ haꞈ daꞈ ve, nawˬ hui haꞈ daꞈ ve, ngaˬ hui daꞈ leh haꞈ daꞈ ve, oˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ htaˇ, maˇ daꞈ chehˇ htaˇ, maˇ hui daꞈ chehˇ htaˇ ve, saˍ hpaˇ awˬ ti awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve a htoꞈ ma le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ tcuhˉ dawˇ me le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ taˇ taˇ teˇ taˇ taˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ ve a lo mawˬ gaˇ ve a, a htoꞈ ma loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ gaˇ ve te piˇ gaˇ ve, maˇ hui gaˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ na piˇ ve, iˉ kaˆ maˇ loˍ gaˇ ve hk'a gaˬ iˉ kaˆ dawˬ leh iˉ kaˆ teˇ taw laˇ cawˬ k'ai ve, dawˇ cawˇ daꞈ dawˇ cawˇ jaˇ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hui daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ mawˬ a law hk'aˬ hk'e le. A law k'o iˉ kaˆ na ve mawˬ hk'aˇ luˬ kuˉ dawˬ laꞈ shaˉ cawˬ ve, yaꞈ nyi k'o awˬ hui jaˇ yaˇ oˬ, awˬ g'aꞈ caˇ gaˇ caˇ a, awˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw la caˇ e cawˬ oˇ htaˇ kaꞈ hk'e mawˬ hk'aˇ luˬ k'o nawˬ hk'aw a ve g'aꞈ te k'o awˬ maˇ caˇ ve, mawˬ hk'aˇ luˬ te caˇ hk'e la ve le. A hk'aw kaꞈ la, hui daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ la. Oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ daꞈ htaˇ chi hk'e maˇ heˆ. Maˇ hui kaꞈ teˇ hk'e hk'e maˇ caˇ ve, awˬ chawˇ na awˬ chawˇ le kaꞈ nawˬ le kaꞈ nawˬ le kaꞈ te ve teˇ pawˆ lehˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh, maˇ te k'o shu k'oˆ leh, shu htaꞈ hkanˍ maˇ laˇ leh, shu k'oˆ ve htaꞈ maˇ na gaˇ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Oˇ kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ, k'o hkawˇ hk'aw paˍ hkuˇ hpehꞈ ve awˬ maˇ laˇ la yoˬ leh, awˬ te la k'oˆ kaꞈ, tawˇ la k'oˆ kaꞈ, aˉ hk'aw ve lo a ve leh hk'e hk'aw tawˇ chi kaꞈ maˇ g'a, hk'aw meuˬ ve tuˬ la maˇ hk'aw, a shu te a nyi la kanˉ chi te ve te yaˇ leh hk'e maˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hui yaꞈ nyi bon kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ haꞈ te te ve hk'e maˇ heˆ-oˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, maˇ heˆ kaꞈ te gaˇ leh te ve awˬ ceuˬ te hpehꞈ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui maˇ te chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, shu haꞈ pa taw leh te ve awˬ ceuˬ te hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ chehˇ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve oˇ ve ce yaꞈ la mehˍ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve ce yaꞈ la mehˍ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve chiˇ mvuh htaˇ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e te ve hk'e te ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi, nyi ma awˬ hk'aw nyi. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh nyi ma awˬ hk'aw nawˬ ve taˇ heˆ. Awˬ hk'aˬ hpawˇ chaw maˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw nyi maˇ mawˬ ve pa taw, awˬ hk'aˬ hpawˇ chaw tawˇ cawˇ tuˬ te te le, shu a nyi sha tuˬ te piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw tehꞈ tehꞈ k'o hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve. Cawˬ ve, aˉ hk'aw ca ve awˬ ca tiꞈ ca la k'oˆ yaˇ ce. Cawˬ yaˇ le, pa te g'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, guiˬ a leh k'awꞈ tawˆ e leh teˇ hk'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, hk'aw chehˇ leh teˇ chehˇ ve k'o, hk'e te ce aˉ hk'aw maˇ g'a ca puiˉ, ngaˬ aˉ hk'aw hk'e te ce ca ve. Aˉ hk'aw chi hk'aw ca maˇ puiˉ le. Oˇ gaˇ ve a, teˇ maˇ caˍ laˇ chehˇ ve ve chaw ha lehˬ leh caˍ laˇ ve ve nyi ma hk'aw k'oˆ ve a, teˇ maˇ ca laˇ k'oˆ ve shu hk'aw k'oˆ ve, maˇ ve teˇ teˇ k'ai ve, mawˬ pa hk'a gaˇ ve a, teˇ ceuˬ maˇ g'a caˇ tuˬ a leh hk'e k'ai. Teˇ maˇ caˍ laˇ chehˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ caˍ laˇ paˍ ve nyi ma awˬ hk'aw chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ caˍ laˇ gaˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ gaˇ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ maˇ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ hk'aw ve a nyi ve awˬ hk'aw ve maˇ cawˬ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha hk'aw haꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ haꞈ ve k'oˆ ve chi ce yaꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a shuˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca taˍ te htaˇ, k'o k'o taˇ taˇ maˇ g'a k'oˆ a ve le, k'o taˇ k'o teˇ chaw kaꞈ puiˉ a, maˇ dawˇ lawˬ k'ai ve sheˆ lawˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ k'o, k'o taˇ kuiˬ k'oˆ a g'a, chi hk'e k'o taˇ shu taˇ gaˇ taˇ maˇ taˇ shu a cawˬ ve a pa taw, te ca k'oˆ ve chi hk'aw a nyi k'oˆ le. A lo chi ve kaꞈ awˬ liˇ tehꞈ leh nyiˇ g'awˇ laˇ ve, awˬ liˇ tehꞈ leh nyiˇ g'awˇ laˇ ve hpehꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le ha lehˬ leh haꞈ ve awˬ hk'aw maˇ te, chi teˇ pawˆ awˬ liˇ maˇ tehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o, Yeˍsuˆ a haꞈ ve g'aˇ hteꞈ yuˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ mehˆ maˇ peuˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ mehˆ maˇ peuˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve g'aˇ hteꞈ nyi leh, awˬ liˇ maˇ cawˬ maˇ te ve. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ hk'awꞈ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve. Ngaˬ hui dawˇ ve chaw, G'uiˬsha, G'uiˬsha ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo shiˍ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ g'a hkanˍ cawˇ laˇ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ ve ce yoˬ mehˍ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ ve awˬ hk'aw yehˬ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shu k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ gaˇ ve teˇ cawˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ te piˇ gaˇ ve leh chi htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, nawˬ hui maˇ haꞈ ve chaw awˬ pon lo k'awꞈ leh a, k'oˆ leh a daꞈ ve te maˍ piˇ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ cawˬ maˇ shu ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ le, ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve awˬ ceuˬ a k'o, shaˍ ca bawˆ ve leh, yaˇ nehˬ htaˇ le, teˇ hk'aw mawˇ jawˇ ve maˇ heˆ laˇ, yaꞈ hk'aˇ htaˇ suhˉ kaꞈ miˬ la g'a miˬ la te chehˇ ve. Shaˍ ca bawˆ ve leh, oˇ heh tuˬ hk'aw hpehꞈ leh, laˇ awˬ nyiˇ hk'aˇ heh te laˇ awˬ ve, hk'e te laˇ awˬ nyiˇ ve teˇ ca cawˬ te leh, yaˇ miˇ kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ te leh, awˬ shiˍ kaꞈ tuˬ k'oˆ ve leh, hk'e te kaꞈ lawˇ paˆ paˍ yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ yaˇ haˉ htaꞈ paˍ ehˉ shawˍ laˇ tehꞈ shaˍ ca bawˆ ve leh k'oˆ kaꞈ gaˬ leh, oˇ heh teˇ hk'e g'oˍ hk'aw tuˬ leh heh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chehˇ k'oˆ maˇ tuˬ shiˍ. Shaˍ bawˆ ve te ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, tehꞈ la awˬ nyi heh k'awꞈ chehˇ tuˬ ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ maˇ k'ai. Teˇ g'aˇ kehˉ k'o teˇ g'aˇ ca ve k'o, te leh heh lo k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e la k'o, awˬ hk'aw hk'e la k'o suhˍ hpehꞈ te g'a chehˇ shehˍ k'oˆ maˇ te. Yaꞈ ve te yaꞈ ve te k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh, a yaˇ miˇ haˉ pawˆ leh k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ a haꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, hkui lo kuiˬ suhˍ pehˇ leh kaꞈ, shu htawˇ hkui laˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ law k'o hk'e leh ngaˬ hui te ve maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˇ heˆ leh g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ pa taw leh laˇ, maˇ heˆ leh shu htaꞈ pa taw leh laˇ, shu htaꞈ k'oˆ ve chaw, shu nyi a g'a teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ kuˉ nyi lawˬ k'oˆ la piˇ dawˇ leh, maˇ heˆ leh awˬ hk'e leh chi teˇ g'aˇ maˇ mehˉ, teˇ g'aˇ maˇ mehˉ, kanˉ te chi lawˬ k'oˆ la piˇ dawˇ leh te ve laˇ. Oˇ hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ lo, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo ngaˬ hui ce la ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve law k'o, ha lehˬ ha pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ haꞈ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui shu htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ kaꞈ shu htaꞈ haꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ tehˬ hpehꞈ la ve, haꞈ maˇ g'a mehˍ. A shu awˬ to maˇ heˆ. A shu awˬ to awˬ pon ceh mehˆ k'o haꞈ maˇ g'a mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, awˬ hk'e a chehˇ kuiˬ ce yaꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ca taˍ shiˍ leh, G'uiˬsha ca taˍ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ ca taˍ hpehꞈ la leh, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw hpiˇ tehˆ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, chi teˇ hkui kaꞈ oˇ hk'e le mawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve, mawˬ laˇ ve pa taw leh, shaꞈ teꞈ k'o shaꞈ gawˬ k'ai leh, awˬ piˍ hkui piˍ hk'e le hk'aw hpehꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Chi hk'e le ve nyi ma maˇ pa ve k'o, kawˆ hpaꞈ tehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ leh yuˬ ce tuˬ yoˬ, yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hkeh chehˇ le. Gawˬ k'ai laˇ ve, yawˇ k'ai laˇ ve teˇ hkeh ngaˬ hui chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw piˍ piˍ hk'e le ngaˬ hui chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a piˇ daꞈ ve teˇ hpehꞈ ve teˇ geh k'o, awˬ bon jaˇ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, awˬ ve lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ naꞈ la gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ maˇ awˬ hk'aw lo pa G'uiˬsha, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ nyi nawˬ pa nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ nyi ngaˬ hui te chehˇ nawˬ htaꞈ haꞈ leh te ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ leh k'awꞈ laiˉ g'aˇ awˬ pa G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ ve awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui naˆ nyiˇ kuˬ ve maˇ taꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ve awˬ suhˍ lo tcuh ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ puiˉ k'awꞈ nawˬ laˇ leh, aˬ miˍ k'awꞈ hteꞈ tuˉ laˇ leh awˬ pa G'uiˬsha, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ ve awˬ bon jaˇ awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ shehˍ chi hk'oˆ k'awꞈ chi hk'oˆ teˇ ha k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ shiˍ ve pa taw awˬ bon jaˇ awˬ pa G'uiˬsha. Yaꞈ nyi nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ nyi, nawˬ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ ve pa taw awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. A shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˍ htaꞈ g'a pehˇ daꞈ chehˇ ve pa taw, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi ve awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ chehˇ kuiˬ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Nawˬ ve a loˍ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw te gaˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa G'uiˬsha, dawˇ teuꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, hpehꞈ maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, htaꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve a loˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ k'awꞈ meuꞈ keu laˇ leh, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw gu teh taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ leh awˬ pa G'uiˬsha, k'awꞈ dawˇ sha gaˇ sha la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ha lehˬ la g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo sha la tuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw awˬ pa G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, sheh yuˬ ve ga laˇ ve yaˇ paˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve, kawˆ tuˬ ve dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hkuˇ ve htawˇ kaꞈ kawˆ g'a ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ ve laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ ve ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo sha la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hpehꞈ tiˉ awˬ pon piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ pa nawˬ ve chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.